Ити ааттаах Хаарчаана Баппаҕай дьарыга эмиэ ураты. Кини туойунан хамсыыр куукулалары оҥорор. Онтон бу дьарыгы үс сыллааҕыта оҕотун көрөн олорор кэмигэр саҕалаабыт. Биир куукуланы чочуйан таһаарарга ортотунан биир ый кэриҥэ бириэмэ барар эбит. Маастар айар иэйии дьиэ кэргэммиттэн саҕалаан, аахпыт кинигэбиттэн эбэтэр сири-дойдуну кэрийэрбиттэн уһуктар диир. Улахан кыыһым кып-кырачаан эрдэҕинэ 2015 сылга куруук кинини хайдах сайыннарбыт киһи диэни толкуйдааччыбын. Интернет хаһа олорооруммун били «Куклы своими руками» диэн статьяҕа түбэһэн хаалбытым. Онно аан дойдуга биллэр Мария Бычкова диэн мастерица туһунан статья баар этэ. Ону көрөн ааҕан бараммын куклаларын булбутум интернетка, онон хаантык соһуйбутум хайдах киһи илиитинэн маннык кэрэ дьүһүннээх туох сүһүөхтэрэ хамныыр куклалары оҥоруохтарын оҥоруон сөбүй диэммин. Хахалы сирэйдээх, сүрдээх эриэккэс көстүүлээх куукулалар чахчы даҕаны тыыннаах кэриэтэ, бу чоҕулуһан олороллоро хайа да киһи сүрэҕин манньыталлар. Саалаҕа барыта үрбэттэн тахса үлэ турар. Хаарчаала бу маҥнайгы быыстапкам буолар, онон тус бэйэбэр олус долгутуулаах диэн санаатын үллэстэр. Элбэх международнай уровеннаах выставкаларга кыттыбыт буоламмын, били араас маастардар үлэлэрин көрөр буоллаҕым дии. Онно улахан аҥаара били европейскай херайдаах куклалар маастардар киэннэрэ араас дойдуттан кэлэр буоллахтара дии. Онтон хайдах эрэ били мин куклаларым азиат буоланнар элбэх баҕайы внимание маннык ылааччылар. И онно хайдах эрэ саха сирин ахтар буоламмын эмиэ хайдах эрэ саха оҕолорун оҥорорбуттан наһаа астынабын. Куукулалар үгүстэрэ анал ааттара суохтар, ол эрэн хас биирдиилэрэ тус-туспа кэпсээннээхтэр, остуоруйалаахтар. Холобур, бу куобахчаан буолан турар куукула Хаарчаана улахан кыыһын портретнай обраһа буолар. Онтон бу тииҥнээх куукулаҕа Хаарчаана аҕата букатын даҕаны бэйэтэ остуоруйа айбыт эбит. Дьэ бу курдук биир куукула бүтүн остуоруйа дойдута айыллан тахсарыгар суолдьут, сирдьит буолар эбит. Мин санаабар сотору куукулалар биир-биир уһаан-тэнийэн бүтүн сааланы ылыахтарын сөп эбит. Куклаларым дьиэлэрин, мебелин, тугун барытын бэйэм оҥоробун. Оҥорорбуттан наһаа астынабын. Оҥорор бириэмэбэр хайдах эрэ медитациялыыр курдук буолабын. Сынньанабын, астынабын. Үчүгэй баайы кыра деталлары маннык кыһа-кыһа олорор. Сүрэҕэлдьээбэккэ, кими да кэтэспэккэ үөрэтэн киирэн баран оҥоро-оҥоро олордоххуна иһин биир хаһан эмит туох эрэ сатаныа дии саныыбын. Мин ханна даҕаны кимиэхэ да үөрэммэтэҕим. Ол иһин эбэһээт кими эрэ хайа эрэ учуутал аттыгар баара наадата суох дии саныыбын. Интернет баар, информация элбэх. Маннык оҥоһуктар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, дьиэ кэргэн мааны мала буолар аналлаахтар. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн.